Bawipa i dawtnak ruat ṭhan hmanh. Nunnak le damnak ṭhawnnak kha a kan pek. A man pek hau loin thli thiang a kan dawtter. Ni a tlanter, vanrial a surter. A kan pek thluachuah vialte chung i cheuhra cheukhat te a kan hal. Cu te man cu a pe siang lo kan tam tuk rih. A hlei vial kan thiam tuk aw. Bawipa thlua chuah ṭha chimrel thiam na si ahcun pe siang lo in na um kho bal lai lo. Aw, Bawipa an pekmi ngeih le chiah chaw le va thilri vialte zoh ṭhan hmanh. A caah a tlin a tlakmi na si lo na na phut na tawk lo tiang in an pek lai. A kan pek thluachuah vialte chung i cheuhra cheukhat te a kan hal. Cu te man cu a pe siang lo kan tam tuk rih. A hlei vial kan thiam tuk fawn. Bawipa thlua chuah ṭha chimrel thiam na si ahcun pe siang lo in na um kho bal lai lo. Aw, Bawipa nih na cin na thlakmi thlaici kha a partar a thei a tlaiter. Na khualtlawn na rianṭuannak ah khan an huhphenh. Hlawhtlinnak le tlamtlinnak an pek hna. A kan pek thluachuah vialte chung i cheuhra cheukhat te a kan hal. Cu te man cu a pe siang lo kan tam tuk rih. A hlei vial kan thiam tuk fawn. Bawipa thlua chuah ṭha chimrel thiam na si ahcun pe siang lo in na um kho bal lai lo. Bawipa na sunparnak co seh. Nithar thlathar kan pe ṭhan tu kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian a ṭha tuk hringhran tu he zarh hnih chung hrawng hrang te he kan Khrihfabu chungah Zawtnak fahnak atu lio i a tlung cuahmah mi hi kan dam lio te si rua tiah kan ruah. Atu tiang ahhin cun a zawmi thawngpang kan i thei hraw ti lo. Bawipa ṭha tuk hringhran. Pathian nih a zaw a fakmi tete zong damnak a kan pek i nihin ni ah Khrihfabu dam tein a kan chiah caah hin Pathian sinah lawmhnak bia chim cio hna usih ti kha vun chim ka duh ṭhanmi a si. I atu lio te cu nan theih bantuk in Facebook a si zongah, biaruahnak a si zongah, khoika hmun paoh ah hin Kawlram kong deuh lawng te kha i ruah le chim cio a si i cheukhat ca cun atu caan te lawng he Pathian bia kan theih kan ngaih caan te zong a si kho men tu zarh chungah hin. Cucaah cun Pathian bia te kha kan chim ko lai i biadang kha chim lo ding in kan vun i zuam lai i nihin i kan dihlak te kan i ruah ṭhan ding in ka vun i timhmi cu Johan thawngṭha dal riatnak kha a thar in a kan vun kal ṭhan hna lai. Johan thawngṭha dal riatnak kha kan vun phan cang i kan hnu zarh kha dal riat caang khat in caang 11 tiang makha kha kan hnu zarh ah khan kan chimmi a si. Misual nu a sual lio ah an hmuhmi nu kha Judah cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nih khan Jesuh Khrih sinah an rak ratpi i Jesuh Khrih nih sual kan phaw lo tiah a ngaihthiamnak kong kha kan hnu zarh zanlei ah kan chimmi a si. Nihin ah kan vun peh lai dingmi cu dal riat caang 12 in caang 20 tiang kha si lai i mah ah khan a biapi in Jesuh Khrih nih a chimmi cu keimah cu vawlei ceunak ka si tiah a vun chimmi kha nihin ah kan dihlak te hmunkhat ah hrawmṭi dingin ka vun i thimmi a si. Bible caang hi cu inn ah nan rel lengmang ko lai ti kha ka zumh caah hika i kan dihlak vun rel le keimah vun rel kha a sau deuh tawn caah a caan kha kan vun sep deuh lai tiah Bible caang hi ka rel theng lo. Inn tu ah khan rak rel cio tawn u law a biapitnak tete le a herhnak tete tu kha keimah nih khan ka vun rel pah lengmang lai ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Cungpi nu nih thla kan campiak caah thla ka cam ti lai lo i nihin ah caan a hmangmi hla a satu caan a hmangtu nan dihlak nan cung zong kan i lawm ti kha hika hmun in vun chim ka duh. Si ahcun Pathian bia chungah khan kan vun lut colh hna lai. Johan thawngṭha chungah hin Jesuh Khrih nih keimah cu cu ka si ti a timi he voi sarih a um i cu chungah nihin i kan chim dingmi keimah cu vawlei ceunak ka si a timi hi voi thumnak a chimnak a si. Voi khatnak cu Johan dal ruknak ah khan keimah cu nunnak changreu ka si tiah a chim. Dal sarihnak ah khan keimah cu nunnak tinung ka si tiah a chim. Atu dal riatnak ah hin keimah hi vawlei ceunak ka si tiah a chim. Cu vawlei ceunak ka si tiah a chimmi kha nihin ah hin chim ka duhmi cu a si. Bible ca kan rel tikah hin Bible cathar Jesuh Khrih thawngṭha kong kan chim kan rel ko na tein Bible cahlun kha kaltak awk a ṭha lo. Bible cahlun i phungbia cawnpiaktu hna Jesuh Khrih chan lio i biaknak lei minung he pehtlai in hika hmun ah hin Jesuh Khrih nih a chimmi bia tampi a um caah Bible ca thar Jesuh Khrih thawngṭha kan chim tik zong ah hin a hnulei kha lanhtak awk a ṭha hrimhrim lo i OT chung ta kha kaltak awk a ṭha hrimhrim lo, aa pehtlai lengmangmi a si. Zeicahtiah Cathiang chungah Johan a ngan panga a hme 39 chungah cun Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl te. Cun cu nan kawl cu Cathiang chungah cun zungzal nunnak kan hmu hmanh hnga maw tiah nan ruahnak nan ngeih caah khan a si. Asinain Cathiang nih a dihlak in a chimmi cu keimah kong a si ee ti. Hi Bible cahlun chungah khan Cathiang an ti lengmang mi kong kha vei zungzal nunnak ka hmu el hnga maw tiah nan kawl lengmang ko te sinatein Cathiang hi a dihlak in keimah kong an ṭialmi si te. Cucaah cun Bible kan rel tikah hin Bible cahlun kha kaltak awk a ṭha hlei lo i Bible cahlun cu Jesuh Khrih a rat lainak kong kha an chim chungnak khattelei in kan chim si ahcun fa an pawi Jesuh Khrih kha an pawi chungnak kha si OT kha ENT kha cu Jesuh Khrih a tak in a va chuahnak a si caah kha Bible cahlun kha kaltak awk a ṭha lo. Nihin zong ah hin vawlei ceunak ka si a ti tikah hin Bible cahlun chungah zeitindah a rak um timi kha vei. vun zoh lo awk a ṭhat lo ca tawi tein ka vun chim ta hmanh lai. Bible cahlun chungah a pakhatnak i tunai ka chimmi chungin nunnak changreu ka si timi kha zei ruangah dah Jesuh Khrih nih hihi a chim ti si ahcun Bible cahlun chungah Exodus a ngan 16 chungah khan zeitindah an si ti si ahcun Israel mi hna kha thetse ram car ah Pathian nih khan lam a hruai hna i an kal cuahmah lio ah khan thla hnih hnu hrawng an vun rauh tikah Egypt in an vun chuai thla hnih hrawng an rauh tikah khan an paw a ṭam cang, rawl a um ti lo, zeiti ti awk an hngal ti lo i ahodah mawhchiat? Moses khan mawhchiat kan ti lo maw? Hika hin ziah na kan hruai, thi ding ah maw kan fale he kan saram he hi kan inn zuat saṭil vialte he thi ding ah maw hika hin na kan hruai tiah Moses an mawhchiat tikah Moses nih Pathian a chim i Pathian nih a si a ṭha, van in rawl ka surter lai ti, ruah ka surter lai ti lo, ruahpi ka surter lai ti si lo, rawl ka surter lai ti a mak taktak cu. Cu kha mati khan Pathian nih rawl kha a vun pek hna i mana changreu le nimte kha a vun pek hna i nikhat ca pe hna lo, zarh khat ca pe hna lo i kumpi kum 40 chung bak mah Pathian nih mana changreu khan a cawm hna, a pek hna. Khakha Israel mi hna nih khan Moses nih a pekmi a si, Moses nih a kan pek ti an ruah. Jesuh Khrih nih a timi cu si, Moses nih an pek hna si lo, Moses hmangin Pathian nih an pek hna si. Hi mana changreu hi cu a thu kho, a man kho, a rawk kho, nan paw a ṭam ṭhan lengmang. Asinatein keimah hi vancung in a ra taktakmi mana changreu cu ka si. Keimah hi nunnak changreu ka si. Zeitik hmanh ah a rawk kho lomi, nan paw zong a ṭam kho ti lai lo dingmi nunnak changreu taktak cu keimah ka si tiah Jesuh Khrih nih kha Bible cahlun i mana changreu khan pehtlai in nunnak taktak changreu a sinak kong kha a vun chimh ṭhanmi hna a si. A pahnihnak ah nunnak tinung ka si ee ti. Exodus a ngan 17 chungah khan Israel mi pawl kha thetse ram an vun kal i Rephidim timi hmun an vun phak tikah khan an ti a hal tuk, ti din ding um lo. Moses khan mawhchiat ṭhan, ti hal in maw kan thi lai, hitin cu si khawh ṭung lo tiah Moses an mawhchiat tikah Pathian nih Moses hmangin lungpi chungin ti a chuahter i mah ti kha diriam tein an saram he an minung he khim cikcek in an din. Aw, mah an dinmi kha Israel mi hna nih khan kha thetse ram in an vun luat tikah deu puai timi an ngei i kha deu puai ah khan Pathian nih kan ti a hal caan ah lungpi chungin ti a kan pek timi philh lonak ah khan kha deu puai ah khan vei tlangbawi hna nih khan vei Solom timi tibual ah khan ti an va than i sui bel chungah khan ti an rawn i Pathian nih khan kan ti hal lio caan ah kan saram he kan minung ca ti a kan peknak a si tiah Pathian dawtnak kong kha ruat bu tein an than i ti sui bel chungah cun an rawn i cuti cun hla an sa i cuti cun Pathian nih a dawtnak hna philh lonak ah khan deu puai khan kha puai kha an tuah, ti khan rawn. Khakha a dih tikah khan Jesuh Khrih nih a timi hna cu puai donghnak ah khan keimah hi nunnak tinung ka si ti kha, nannih kha thetse ram nan kal lio i ti kha cu nan ti a hal ṭhan lengmang, nan ti riam, nan ti hal a riam kho lo. Sihmanhsehlaw keimah hi a ka dingmi, keimah a ka zummi hi cu zeitik hmanh ah nan ti a hal lai lo, nan ti a hal ṭhan lai lo i zungzal nunnak cerh tiput bantuk nan si lai tiah Jesuh Khrih nih khan a chimh ṭhanmi hna kha si. Atu ah hin vawlei ceunak ka si ti a chimmi cu zeidah si ṭhan ti si ahcun Exodus a ngan 13 a hme 17 chungah khan a tanglei nan vun rel si ahcun Pathian nih lam a hruainak hna philh lonak ah an tuah ṭhiamṭhiammi a si. Pathian nih khan Israel mi hna kha an tuk awk ral ṭih in Egypt ram ah an kir ṭhan sual lai ti kha a phan caah ee ti. A phan caah a tawinak bik lam vei tuan tein Kanaan ram phaknak ding lam kha kalter loin a sau zong rili lei khan a velter hna i Filik khing tla Filik vei beltlang vel in a velpi hna ee ti. Chim duhmi cu Pathian nih khan kha a tawi biknak lam an kal khan si ahcun ral nih an vun nam hna tikah, ral tuk awk a um tikah khan direct vei Egypt ram ah an kir sual lai ti a phan ca a si ee ti. Mah kha kha a phan ca khan a sau zong in a kal. kalpi hna i mah kha a vun kalpi hna tikah an ral pawl hna nih an dawi colh hna lai, an thah colh hna lai ti kha Pathian nih a theih caah Pathian nih khan chun ah khan minmei in a umpi hna. Minmei tom in an hmai in lam a hruai hna i zan ah ceunak meiceu tom in an hmai in lam a hruai hna ee ti. Cucaah cun Israel mi hna kha chun he zan he an kal kho ee ti. Kha Pathian nih khan meiceu tom he a umpinak hna lam a hruainak hna chun he zan he an kal khawhnak ding i Pathian nih a bawmhmi hna a umpimi hna philh lonak ah khan deu puai an tuah tikah khan a kha deu puai pi ah khan meitung ngan pipi pali an van i an temple chungah khan mah pali an vanmi kha zinglei ah mah ceunak pipi pali meitung pali pipi kha a mih tikah mei a mih tikah khan Jesuh Khrih na timi cu keimah hi vawlei ceunak si tiah timi ka si. Aw cucu Bible kan rel tikah hin Bible chan i Jesuh Khrih a chimmi pawl vialte hi Bible cahlun chung i a ummi hen aa pehtlai dihmi an si. Cucaah Johan thawngṭha kan rel tikah hin zei ruang ah dah chim, zei bantuk dah a background a hnulei thil a cangmi timi kha kan theih kan hngalh tikah khan Bible ca kha fiang tein kan theih khawh caah mah kha hnulei bia ka vun chimnak a si. Kha Jesuh Khrih nih keimah hi vawlei ceunak ka si tiah timi kha nihin ah hin chim ka duhmi ka tlangtar si. Kha Jesuh Khrih nih atu i Johan a ngan dal riat a hme 12 in 20 tiang ah khan hi a chimmi hi khoika dah a chim ti si ahcun a hme pakulnak khan vun zoh hmanh u, a hme pakulnak khan kan vun thok lai maw? Johan thawngṭha dal riat a hme pakulnak ah khan hi bia Jesuh nih a chimnak hi biakinn chung thawhlawm kuang an hunnak hmun i a cawnpiak hna ah khan a si. A caan a tlin rih lo caah ahohmanh nih an tlai lo tiah caang kulnak ah khan nan hmuh lai. Mah kha a hmasa bik tu kan vun chim tuah lai maw? Hi Jesuh Khrih nih keimah hi vawlei ceunak ka si ti a chim kha te. Thawhlawm kuang an hunnak hmun ah khan a si ee ti. Okay, mah Jesuh Khrih nih keimah hi vawlei ceunak ka si tiah a tinak zawn kha zeidah si ti si ahcun temple chungah hin khaan pakhat a um i cu khaan cu nu khaan tiah an ti. Court of the women an ti i nu pawl umnak khaan, nu pawl khaan tiah min an sakmi a si. Mah chungah khan thawhlawm kuang nganpi an chiah i mah thawhlawm kuang chungah khan thawhlawm chiahnak kha hmun 33 ah an chiah. An thawhlawm chiahnak hi muko bantuk pungsan te tu thawhlawm kan kholhnak bantuk te kha muko bantuk te khan 13 an chiah i thawhlawm an pek tikah hi cu raithawinak thing cawknak ca, hi raithawinak sa cawknak ca, cucu cawknak, hi ki cawknak ca tiah thawhlawm kuang ah khan an duhmi phaisa kha thawhlawm ah an chiah. Aw, mati khan an chiah i chim duhmi cu minung tampi an chuah an luhnak hmun a si, mah thawhlawm an chiahnak kha. Maka kha thawhlawm an vun chiahnak pawng te ah khan Jesuh Khrih cu a dir i keimah hi vawlei ceunak ka si a ti. Cu tikah Sadusi mi hna, Sadusi mi cu zei ka ti lai, anmah cozah he naihniam tein rian a ṭuanmi bawi phun upa deuh phun an si. Kha Sadusi mi le Farasi mi cun Sanhedri upa pawl nih khan Jesuh Khrih kha zei ka ti lai, ziah zeitindah chim, zeidah tuah timi kha va thling thla dingah mi an hei thlah hna. Bia saupi an i el i Jesuh Khrih he le kha upa pawl kha kha bia an i el dih ti khin a ba tuk i a ṭhu i cu lio ah cun nuhmei nu thawhlawm le vei mirumpa thawhlawm an rak put i Jesuh Khrih nih nuhmei nu thawhlawm Pathian nih a cohlannak kong a chimmi Luk chung kha, Luk a ngan 21 a hme 1 in 4 kha aa va pehmi si. Chim duhmi cu Jesuh Khrih nih a chimnak hmun hi kha mizapi an chuah an luhnak thawhlawm kuangpi chungah khan a si ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. A pahnihnak ah kan biatlangpi ah kan vun lut lai i Johan thawngṭha dal riat a hme 12nak ah khan Jesuh nih annih cu a thawh hna i keimah cu vawlei ceunak ka si. Keimah a ka zummi paoh cu nunnak ceunak an ngei lai i mui lakah an vai lai lo tiah a ti. A ṭha tuk hringhranmi si. Johan nih hin ca a ṭial tikah hin hmelchunhnak a hman zungzal. Hmelchunhnak in ca a ṭial. Tahchunhnak ah atu ah hin vawlei ceunak a ti tikah vawlei timi kha zeidah a si ti kha Johan nih hin hmelchunhnak tein a ṭialmi a si. Johan nih vawlei a hman fate hi zeidah hman a duh ti si ahcun vawlei minung misual mi kha a hman duhnak a si. Misual kan sining kha chim a duh tikah vawlei ti kha Johan nih hin a hman lengmang mi a si. Bible cathar chungah hin vawlei timi hi 185 voi 185 timi vawlei timi bia a um i cu chungah hin thawngṭha pathum Mathai, Mak, Luk nih hin cun vawlei timi hi voi 14 an hman i Johan thawngṭha nih cun voi 78 a hman. Cucaah Johan thawngṭha nih hin vawlei timi hi tampi a hman. Tahchunhnak kan chim si ahcun Johan ngan pathum a hme 16 kan theih zungzalmi Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te a pek ee ti. Caan tampi ahcun mah hi kan pa le pawl hna nih hin Lai lei ah sa thingkung saram pawl vawlei zong hi Pathian nih a dawt hna i a nunnak a pekmi hi hi zong hi vawlei zong hi aa tel tiah an kan cawnpiak tawn i cucu ngaih a nuam ngai i a ṭhami zong a si ko. Sihmanhsehlaw Johan thawngṭha nih hin vawlei a timi hi kha bantuk thingkung saram kan hmuh tawnmi hna vawlei hi si loin minung kha a chim duhnak si. Zeicah kan ti cun vun zoh u law Fapa ngeihchun kha a pek i amah a zummi cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai a ti. Cucaah cun thingkung saram hi zungzal nunnak a ngei ding an si lo i thlarau a ngei lomi an si caah hin annih caah hin Johan nih vawlei ti a hmanmi si lo. Cucaah vawlei Johan thawngṭha chungah vawlei kan rel fate hi hi vawlei hi si loin minung kan sualnak a sualmi vawlei kan sinak kha si ti kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Tahchunhnak ah Johan a ngan 14 a hme 17 chungah amah cu biatak phuangtu thlarau a si. Vawlei nih cun a hmuh lo caah a hngal lo caah a cohlang kho lo a ti. Hika hin amah cu vawlei nih a hmu lo caah le a hngalh lo caah a cohlang kho lo a ti. Thingkung saram hna hi vawlei kan hmuhmi hna hin Jesuh Khrih hi cohlan awk cohlan awk hngalh awk hngalh awk lo an thei lo. A chim duhmi cu vawlei timi kha kanmah minung bak kha kan si. Johan 7 a hme 7 nannih cu vawlei nih aan hua kho hna lo. Minung nih hi vawlei minung hna nih a kan huat khawh lonak timi kha kha vawlei timi kha minung a chim duhmi si. Farasi mi hna nih kan ti ṭheo lo maw, kan nih kan ti ko lai, kan ti kho ti lai lo hi vawlei pumpi nih an zulh cang hi. Vawlei pumpi nih hin Jesuh Khrih cawnpiaknak kha an zulh duahmah mi kha thingkung saram vawlei si loin minung vawlei a chim duhnak kha si. Johan 3:17nak ah Pathian nih a fapa cu vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu. Vawlei khamhtu ti hi kanmah misual kha a chim duhmi si. Johan 1 a ngan 10 cu caan ah cun bia cu vawlei ah hin a rak um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser. Sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu an rak hngal lo. Kanmah misual hna kha chim a duh tikah vawlei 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 ti hi Johan nih a hman lengmang mi si. Johan thawngṭha kan rel tikah vawlei kan hmuh si ahcun kanmah misual vawlei minung kan si timi kha kan theih dingah cucu vun chim ṭhan ka duhmi si. A pahnihnak ah vawlei ceunak ka si a ti tikah ceunak kan theih hlan ah muihnak zeidah si ti kha kan theih hmasat a hau. Johan thawngṭha nih tunai ka chim bantukin hmelchunhnak he a hman zungzal i atu ah muihnak timi zan timi zong he vawlei misual hna pawl nunning sining hi a tahchunh in a chim ṭhanmi si. Tahchunhnak kan chim si ahcun Johan a ngan pathum a hme pahnih ah Nikodemu nih zan thengte ah Jesuh Khrih a va tonnak kha Nikodemu hi Jesuh Khrih a ton hlan i a sining zan muilak sualnak chungah um lio Jesuh Khrih a ton hlan i a nunning kha zan nih hin a langhter duhmi si. A pahnihnak ah Johan thawngṭha 11 pahranak ah sihmanhsehlaw zan i aa chawh ahcun a ril sihmanh zeicahtiah mipa chungah khan ceunak um lo tiah a ti. Zan i aa chawh ahcun a ril. Mui lak i ummi a vakmi pawl kha a chim duhnak a si. Misual kan sining kha chim duhnak a si. Johan a ngan 33 a hme 30 ah Judas nih khan changreu cu aa lak i khulrang in a chuak. Cu caan cu zan a si ee ti. Judas Iskariot sin i nunning kha zan ah zan bantukin a tahchunhmi si. Ceunak cu Johan ngan pakhat me panga ceunak cu mui lakah khan a ceu i muinak nih khan zeitik hmanh ah a mit bal lo. Muinak nih khan zeitik hmanh a mit bal lo ti. Johan an 21 hme pathum Peter nih khan kei cu kha ka hawi le hna kan zulh ding mi pa Jesuh Khrih an tlaih cang ca kei cu vei ngatlai ah ka kal cang lai a ti. Cu tikah cun a hawi nih si cun kan in zulh ve lai an ti i an va kal i zan khuadei te sur an vorh na ten nga pakhat te hmanh an tlai lo ti. Khakha Jesuh Khrih an kaltaknak kong an nunnak ah zan muihnak a sinak kong kha a chim duhmi si. Cucaah cun Johan thawngṭha nih zan timi muihnak timi a chim tikah hin misual mipalh vawlei mi kan sinak langhtertu a si ti kha vun chim chap ka duhmi si. Kha a si ahcun hi Jesuh Khrih nih hin vawlei ceunak ka si tiah a chim tikah a cunglei i bia ah zeidah a um timi kha kan vun zoh ṭhan lai. A cunglei ah khan zei kong dah si ti si ahcun misual nu va cung i pa a duhmi a sual lio bak ah an tlaih i cuticun a cawnpiaktu hna le Judah cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nih Jesuh Khrih sinah an rak ratpi. Jesuh Khrih nih mah khakha a ngaihthiam hna hnu a chimmi cu atu ai ka chimmi vawlei ceunak keimah hi ka si a ti. Cucaah cun vawlei ah hin Jesuh Khrih nih a chimmi keimah hi vawlei ceunak ka si a ti tikah hin vawlei ah muihnak asilole zan timi hi phun hnih a um. Cucu vawlei ah nihin kan ton cuahmah mi si. A pakhatnak muihnak, a pakhatnak zan cu zeidah si ti si ahcun misual nu sining a si. Misual nu sining cu taksa sualnak a si. Nifate a tuahmi sualnak mu a tuahmi sualnak tahchunhnak ah American hrimhrim ah hin cun nihin ni caan ah cu sualnak cu atu i va cung i paduhnak sualnak hi a hleice in ram ṭhangcho ah hin a tam taktakmi sualnak a si. American hrimhrim ah cun zoh hmanh u law taksa lei in sualnak ah hin ṭhop bak kan si cu ka vun chim te hmanh lai. Cu chungah a ummi kan si. Kan hnu lei ah khan sia siama te vei training kan kal kan va kai e voi khat zong ka chim. Ma ka chim lomi pakhat ka vun chim hman lai. Kan siapa nih a kan cawnpiakmi cu ngakchia le sualnak kong a kan cawnpiak. Cu ahcun a chimmi cu research ṭha tein a tuah hnuah kan fale hna mino ngakchia pawl nih atu i vacung paduh nu an rak hruaipimi bantuk sualnak a tuahmi sualnak hi America na zeitluk in dah ngakchia cungah hin mah sualnak a tam ti si ahcun a vun chimmi cu ngakchia mino hi minung pa mu pa zakhat ah 93 nih hin sexy timi mu khe zei ka ti lai tak khe taklawng dengmang i han i thlak i post mi hi an um an si ti si. Minung zakhat ah pa 93 nih hin hmanthlak an post tikah Facebook ah maw khoika khoika maw an hawile sin an post tikah hin sexy ngai in maw kha pawl post hi minung zakhat ah 93 an si ti si pa hi maw. Cu chungah nu hi zakhat ah 63 hi lang deng lang lo deng in sexy ngai in vei an hmanthlak hi an post ve ti si. Cucu American kan fale kan nau le nihin an sining si. An Facebook cheukhat hi kan fale hna kan thei men lai lo. Kan hmuh bal lomi tete zong tampi um. Hihi siasiama te zong kan i chimh tawnmi a si. Cucaah cun atu nihin ṭhang cuahmah mi kan fale hi hi a pakhatnak muihnak sualnak nu nu nih a sualmi sualnak hi American kan fale chung zong tampi a um. Zeidah siri ti si ahcun pa hi minung zakhat ah 70 nih a ṭha lomi zoh awk a si lomi video hi an caan an ngeihmi chungin nikhat ah minute 30 lengmang hi kha zohnak an caan an hman ti si. Kan fale hna mino minung zakhat ah 70 nih hin an caan chungin an ngeihmi chungin minute 30 hi zoh dawh lomi zohnak ah an hman ti si. Zeidah si rih ti si ahcun kan fale hna pa minung zakhat ah 83 nih hin a group in a bupi in sualnak a tuahmi pawl kha an zoh hna ti si. Nu pawl minung zakhat ah 57 nih group in a bupi in ṭhatlonak tuahnak video te hna hi an zoh ve ti si. Zeidah si rih ti si ahcun Ngakchia hi kha pawl zohhram an i thoknak hi hlan deuh ahcun kum hlei ngai na cunglei tiah kan rak ruah hna ti. Asinain atu cu media a ṭhawn tuk caah ngakchia an chuak ah ten phone an i tlaih dih caah te kum kua in an i thok cang ee ti. Kha pawl thil ṭhalo vialte an thinlung chungah an rawn khawhnak ding an mit an zohmi thil vialte hi ngakchia kum kua an si in an hmuh cang, an zoh khawh cang ti kha si. Cucaah cun nihin ni ah kan fale zong hi atu kum kua te hna cu ngakchia te kan ruah hna lai sihmanhsehlaw America ah hin kha bantuk sualnak hi kan fale sin zong ah tampi a um i an hmuh khawhmi a si. Kha kha bantuk sualnak ruangah hin kan fale hi an thluak a rawk, an thluak a cat i an thihri tam tuk a cat i fimnak zong hi an thiam khawh tluk in an thiam kho lo tiah biatak tein a kan cawnpiak. Cu lawng hmanh si loin nu le va zong hi kha bantuk thil ṭhalo ruangah maw asilole tlangval dang duh ruangah maw nupi dang duh ruangah maw chungkhar tam tuk America nih an i ṭhen te. Zoh law atu ramdang pa te hna cu nupi hi a tein chiah hi an tlawm cu. A panganak maw a pathumnak maw a pahnihnak maw a pazeizetnak si zong an thei a thei lomi hmanh an um kho men. Cu bantukin taksa sualnak hi America nih a ṭhangcho a tam taktak mi si. Zeicahtiah ram ṭhanchonak deuh hmun ah hin hi pawl taksa lei sualnak hi a tam deuh ti si. Cucaah cun kha misual nu va cung i padu kan chim lengmang mi hi Bible ca chungah kan rel ko na tian nihin ni American kanmah kan umnak zongah hin a cang cuahmah mi a si ti kha nihin ah hin vun chim ṭhan ka duhmi a si. A pahnihnak ah nu sualnak bantukin sualnak pakhat cu mi thisen, thisen chuahnak, mi va thahnak, lainawnnak sualnak a si. Vawlei cungah hin atu zong kan theih cuahmah ko ta. Kawlram lei ah zeidah a cang ti cu kan theih. Thisen zeizat dah luan cang. Minung pa zeizat dah an velh hna, an tuk hna kan theih kan theih dih. Vawlei tuanbia hrimhrim ah hin hi pawl sualnak hi tampi a rak um. Tahchunhnak ah Hitler nih hin Dutiah kaba sit lio ah vawlei ralpi pahnihnak lio ah hin vawlei cung minung hi million 12 in 14 karlak hi minung a rak thah hna. Minung thisen a chuah. Joseph Stalin nih hin minung million 15 hrawnghrang hi a thah ve hna lai ti hi an ruahmi si. Culak in hodah siri Holocaust timi pa nih hin Jew miphun hi Jew miphun chungin cheu thum ah cheu hnih 6 million hi a rak thah ve hna. Nazi party a rak hmangmi tu communist uknak a hmangmi pa nih hin. Zeidah siri ti si cun Pol Pot nih hin a minung hna 2 million hrawng a rak thah ve hna Cambodia. Vawlei cung mithat lak i a tam bik a thattu nihin ni tiang i history record an ngeihmi cu Mao Zedong a si. Mao Zedong hi communist uknak in a ram a uk vemi a si i minung hi 45 million hrawnghrang a thah hna ti si. 45 million. Laimi kan dihlak hi tu Laitlang ummi hi 1 million kan tling ham a tling lo maw? 45 million hi 1958 in 1962 karlak ah hin vawlei cungah mithat lainawng tam bik history a ngeimi cu Mao Zedong a si i million 45 bak te hi minung a thah hna. Ka chim duhmi cu vawlei cungah hin kan tuahmi sualnak mi thisen in kan taksa pum in kan tuahmi sualnak atu i va cung i paduhmi nu sualnak bantukin sualnak a tuahmi hi vawlei cungah minung tampi an um. A pahnihnak ah Judah upa hna le cawnpiaktu hna Farasi mi hna bantuk sualnak. Cucu zei sualnak na si ti si ahcun taksa in mi an that lo, mu lai an nawng lo, nupa sualnak an tuah lo, sihmanhsehlaw an thinlung chung i a sualnak kha a pahnihnak ah vawlei ah hin sualnak pahnihnak a si. Cucu zeidah si ti si ahcun an thinlung sualnak, an lungput ṭhat lonak kha si. Jeremiah a ngan 17 am he pakua. Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik a ti. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Damh khawh ti lo tiangin a zaw cang ee ti. An kut in lai an nawng lo, mi an that lo, sualnak an tuah lo. Va cung i padu bantuk khan mi hmuhnak ah khan an sual lo na tein an lungput an thinlung hmuh khawh lonak ah cun damh khawh ti lomi khensa zawtnak bantuk a si ee. Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik ti hi Isaiah nih hin Jeremiah Jeremiah nih a chimmi a si. Mathai chungah a ngan 15 a hme pakua 19 chungah zeicatiah lai a nawntertu nu le pa sualnak a tuahtertu thil ṭhalo dangdang a tuahtertu a firtertu li a chimtertu mi a congoihtertu ruahnak ṭhalo vialte cu lung chungin a hung chuakmi an si. An kut in zeihmanh an tuah lo. Sualnak mi thisen an chuah lo natein hmuh khawh lomi thinlung chungah cun kha vialte sualnak kha thinlung chungah hin a rak ummi a si. Kha thinlung sualnak kha Judah cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna chungah khan a rak ummi a si. Sualnak factory, sualnak seiyungpi, sualnak company pi cu thinlung chungah a si ti kha hika hin a kan cawnpiak duhmi a si. Cu sualnak pahnih cu vawleicung nihin ni caan ah hin a tlung cuahmahmi, kan ton cuahmahmi, kan ton lai cuahmahmi, kan ton cang cuahmahmi an si. Cu pahnih cu minung nih kan tuah zungzalmi, kan tuah tawnmi an si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah thawngṭha cu zeidah a si ti si ahcun kha bantuk muihnak, kha bantuk zan mu, kha bantuk sualnak vialte chungin Jesuh Khrih nih keimah hi vawlei ceunak ka si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Vawlei cungah kha bantuk sualnak vialte kan thinlung chung i kan ruahmi, kan kut in, kan ke in, kan hmur kan ka in kan tuahmi sualnak vialte chungin kha muihnak chungin ceunak an petu hna, luatnak an petu hna, lawmhnak an petu hna cu keimah hi ka si ti hi Jesuh Khrih thawngṭha nihin ni ah hin chim ka duhmi cu a si. Salm catialtu pa nih Salm a ngan 70 le Salm a ngan 27 a hme pakhatnak ah Bawipa cu ka ceunak le ka khamhnak a si. Kan Pathian min thangṭha seh. Bawipa cu ka ceunak le ka khamhnak a si. Nihin ni ah kan ceunak, kan khamhnak hi zeidang thil ah si loin Pathian sin lawnglawng in kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih sin lawnglawng in kha vawlei chungin ceunak kan hmuh khawhnak ding cu Jesuh Khrih sin lawnglawng in a si. Nihin ni caan ah Jesuh Khrih hi vawlei chiatsernak chungin chiatsernak a simi hi vawlei muihnak chungin a kan khamtu ceunak a kan pe ti cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Zeitik hmanh ah aa lawm kho ti lo dingmi, zeitik hmanh ah lawmhnak taktak a hmu kho ti lo dingmi zong lawmhnak hnangamnak a kan pe khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Zungzal hremhmun ah va kal dingmi Satan hlenthawinak ruangah kan inn ding ma dingmi a kan inn piak i nihin ni caan ah nunnak ceunak a kan petu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Pathian mithmuh ah fih a nungmi ka fa ti awk hmanh ah kawh awk a tlak lomi nangmah le keimah vawlei muihnak chungah ummi hna ka fa ka mi hna tiah Pathian nih a kan kawhnak cu Jesuh Khrih ceunak thawng lawnglawng in a si. Cucaah cun nihin ni caan hin Jesuh Khrih nih hin keimah hi vawlei ceunak ka si a timi hi nihin ni caan i kan thawngṭha taktak cu si. Isaiah a ngan 60 a hme 19 chungah chun ah ni cu chun ah ni cu na ceunak a si lai lo i zan ah thlapa cu na ceunak a si ti lai lo. Bawipa cu zungzal in na ceunak ka si cang lai i ka sunparnak ceunak cu na cungah a tlang lai. Na ngaihchiatnak ni a dong lai. Bawipa cu zungzal in na caah ceunak ka si lai. Nika le thlapa nakin a hmun deuhmi ceunak ka si lai. Nihin ni caan ah hin nika thlapa arfi hna a ceu dulmalmi hna hi Bible nih an kang dih te lai, an rawk dih te lai, an um ti lai lo tiah Bible nih a chim. Nihin kan hmuhmi ceunak hi cu a lo kho zau dingmi, a rawk kho dingmi, a kang kho dingmi an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan pekmi ceunak cu a cohlangmi caah zeitik hmanh ah rawk kho ti lo dingmi ceunak a si. Cucu hi Isaiah nih hin nan ngaihchiatnak ni a dong lai ee. Vawlei ceunak hi nan ceunak si ti lai lo, keimah hi nan ceunak ka si cang lai ti. Nihin ni caan ah hin u le nau hna, vawlei ah hin ceunak dang a um lo i Jesuh Khrih lawng lawnglawng hi zungzal a hmunmi kan ceunak a si. Korin kuat nih a ngan panga hme leili chungah mi vialte caah pakhat a thi i a thihnak ah cun mi vialte an thi ve ti kha kan hngalh e ti. Mi vialte caah hin mi pakhat a thi. Kannih kannih vialte caah hin mi pakhat Jesuh Khrih a thi i kha a thihnak thawng khan kannih vialte zong hi mithi kan si ti kha a kan hngalhter. Kha a zummi paoh cu keimah ai ah keimah thi ding ah hin Jesuh Khrih mi pakhat a thi tiah a zummi hna cu cu Jesuh Khrih nih a ratpi ni vawlei ceunak cu a ting a comi kan si. Cu vawlei ceunak a ting a comi hna cu mui lakah an vakvai ti lai lo. Muinak chungah an um ti lai lo ti hi Jesuh Khrih nih a kan kamhmi a si. Biathlam a ngan 12 a hme pahra chungah atu cu vancung ah hin Pathian khamhnak a phan cang ee ti. Messiah nih khan nawlngeihnak kha a langhter cang. Nannih kan unau hna sual a puhtu Pathian hmaiah dir riangmang in chunzan in sual a puhtu hna kha vancung in lengah hlonh a si cang. Satan nih hin Pathian hmaiah hin ziah ka fa na ti hna, ka mi na ti hna, zarhpi ni hmanh an i pumh ṭung lo, Bible ca zong an rel bal ṭung lo, mu thla zong an cam bal ṭung lo tiah Pathian hmaiah hin kan sualnak puh dingah hin nifate a dir lengmang i Satan nih Pathian hmaiah hin a kan complain. Pathian nih hin Pathian hmaiah Satan nih hin kan sualnak a kan kawl i a kan report zungzal. Sihmanhsehlaw Pathian nih a timi cu Satan anmah duh in an sualmi si lo, anmah duh in an tuahmi si lo. Zeicahtiah annih cu sual zei ka ti lai, a sualtertu hna, a tukforhtu hna a um. Cucaah cun ka sin an phak tikah an tling te lai ee. Vawlei ah hin cun an tling lai lo. Vawlei ah hin cun anmah anmah nih hin tling lakin an ka thangṭhat kho lai lo sihmanhsehlaw ka sin an phak tikah hin an tling te lai, kanmah bantuk an si te lai ti hi Pathian nih hin a chimmi a si. Zeicahtiah Pathian cu kan lei ah a ṭang zungzaltu Pathian a si. Muinak lakah hin ceunak hi nihin ni caan ah hin Pathian nih cu mui lakah ceunak hi um ding hi a duh bik zungzalmi a si. Salm ngan 16 am he pariat chungah Bawipa ka sin a um cu ka hngalh zungzal. Amah cu keimah he nai te ah a ummi a um i zeihmanh nih a ka hnin lai lo. Bawipa cu ka lei a ṭang, Bawipa cu ka sin a um caah hi sualnak vawlei sualnak nih a ka hnin lai lo a ti. Roma ngan pariat a hme 31 ah Pathian cu kanmah lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? Ahohmanh nih a kan do kho lai lo. Pathian cu kan lei a ṭang zungzal. Satan tu kha thiam lo a coter i kanmah tu kha thiam a kan coter. Satan annih cu tukforhtu an ngei. Ka sin an phak tikah an tling te lai. Philippi ngan pathum am he 21 ah a der i a thi khomi kan pum cu a sunglawimi amah pum bantuk ah khan a kan thlen lai a ti. Nihin ni ahcun Satan hi na tukforh lengmang mi hna hi vawlei a si rih caah an thi kho, an pum a rawk kho, an zaw kho, a phunphun an tuar an ing ko lai. Sihmanhsehlaw keimah sin an phak tikah cun a tlingmi nunnak ka pek te hna lai. Thlarau pum ah ka thlen te hna lai ti hi Pathian nih thiam a kan cotermi, Pathian nih hin bia a kan kamhmi a si. Tunai i hla kan sakmi Khrihfa hlabu 75 kha khuaruahhar vel a va thlum dah. Cu Satan nih tukforhnak, cu Satan nih hin a thiam lo a kan coternak vialte cu Pathian nih thiam a kan coter i a fapa thawngin kanmah kha miding ah a kan cohlan i cucu khuaruahhar vel tiah kan timi cu a si. Khuaruahhar vel a va thlum dah. Kei santlai lo a khamh e. A kei santlai lo a keimah te hna hi a ka khamhtu Pathian a si. Ka rak tlau nain a ka hmu. Vawlei muilak sualnak lakah vacung padupa bantukin Judah cawnpiaktu saya hna le Farasi hna bantukin thinlung ah a sualmi si ko hmanh ning law Bawipa nih cu ka tlaunak cun a rak ra i a ka hmu. Ka mit a deiter ṭhan. Muihnak chungin ka mit ka vun au kho ṭhan. Ceunak chungah a ka hruai. A pathumnak ah ṭihphan awk le harnak phunkip ton bu in ka ra cang. Vawlei cungah kan pawng kan kam ṭihphannak harnak chung um ko hmanh selaw Bawipa na sinah ka ra. Cu vel nih cun kan ha a ka ngamter. Vawlei ka tonmi thil vialte harnak vialte cu cu na ka dawtnak na ka zaangfahnak vel nih cun kan ha a ka ngamter. Inn ah a ka hruai lai. Ni hna vawlei cungah cu bantuk kan ton zongah hin van ah ka inn taktak ah hin tling tein a ka hruai lai a ka umter te lai ti. A cang linak ah khan zungzal hmun nuam kan um hnu ah cun ni bangin kan ceu lai. Cu zungzal hmun nuam kan um tikah cun ni bangin kan ceu lai i Pathian kan thangṭhat zungzal lai thabat um ti lai lo. Nihin ah hin a tling lo si ko hmanh usih. Nihin a thi kho, a rawk kho, a zaw kho, a fak kho si ko hmanh usih law Pathian nih a caan a zat tikah cun a sinah a kan kalpi lai i a tlingmi ah kan ser lai, amah bantuk ah kan ser lai. Zungzal in Pathian kan thangṭhat te lai ti hi Pathian nih hin a tumtah bikmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih keimah hi vawlei ceunak ka si a ti tikah hin hi vawlei sualnak mui lak i Satan hlenthawinak ruangah a ummi hna vialte hna kan luatnak ding, ceunak kan hmuhnak ding le khamhnak kan hmuhnak ding le amah sinah kan phaknak ding lam hi Jesuh Khrih nih keimah ka si tiah a chimmi a si. A pahnihnak a pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun kha Jesuh Khrih kha kan ceunak ah kan i lak si ahcun kha Jesuh Khrih kha keimah ka ceunak bak a si tiah kan cohlan tikah zeidah biakamnak a kan pek ti si ahcun kaan umpi hna lai, kaan khamh hna lai, kaan hruai hna lai. Muihnak ah nan vai ti lai lo tiah a chim duhnak cu kaan umpi hna lai, kaan khamh hna lai i lam kaan hruai hna lai timi hi a chim duhmi a si. A pakhatnak ah a pakhatnak ah his present a kan umpinak kha tawi tein ka vun chim hmanh lai. Kha Exodus a ngan 33 a hme 21nak ah khan Bawipa cu an hmai ah mithmai tom in annih kha lam a hmuhsak hna. An kal i zan ah an hmai ah meitom meitom in annih kha ceunak pek awkah a kal. Cucaah cun zan zongah chun zongah an kal kho. Bawipa nih khan meiceu tom in a umpi hna caah khan chun zongah zan zongah an kal kho. Bawipa umpinak, Bawipa nih Israel mi hna kha umpi an herh ko ti kha a fian caah khan Pathian nih khan meiceu tom in a umpi bak hna. Cucaah him tein an um. Nihin ni caan zong ah hin minung hi kannih hi umpi lo awk kan ṭhat lo caah a dermi kan si caah Jesuh Khrih nih zei a ti? Vawlei dongh tiangin nan sinah ka um lai tiah Matthai a ngan 28 a hme pakul ah a ti. Kai zeitik hmanh ah kaan kaltak hna lai hna lai lo i vawlei caan a dongh tiangin kaan umpi hna lai tiah a ti. Cucaah cun nihin ah hin kannih kan van a ṭhatnak cu ceunak meitom i umpimi kan si. Jesuh Khrih nih umpimi kan si. Hebru ngan pahnih a me 18nak ah cun zei a ti? Amah hrimhrim nih khan tukforhnak le temhinnak kha a rak in cang caah tukforhnak engmi kha a bawmh khawh hna. Jesuh Khrih nih a kan umpi khawhnak, a kan bawmh khawhnak cu amah hrimhrim nih khan kanmah bantukin tukforhnak a rak in cang i temtuarnak vialte a rak in cang caah a kan bawmh khawhnak a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih ti dah lo hi kanmah a kan bawmchantu, a kan umpi khotu hi vawlei ah hin an um lo. Zeicahtiah amah nih hin kan tukforhnak vialte a in dih, a theih dih, a hngalh dih. Minung kan tukforhnak lengin a sang deuhmi tukforhnak, harnak, lungretheihnak vialte hi Jesuh Khrih nih a nun lio hin a rak lim dih cang i a rak in dih cang. Cucaah cun nihin ni ah hin mi nih na kong an in ceih maw? Jesuh Khrih nih a ti, ka fa, kei zong pei Judah saya pawl hna le Farasi mi hna ka kong cu an ceih cang kha, a ti. Na ngaih a chia maw? Jesuh Khrih zong kha a rak ngaihchia tuk, ṭah zong a rak ṭap. Na lungre thei maw? Jesuh Khrih zong kha lungre thei tuk nak ah a thlan tiang in thi a chuak. Thi a dor. Na van a sang maw? Jesuh Khrih zong hi a van a sang tuk i a kal i hmun kip ah thla a cam. Nihin ni ah vawlei cung i kan tonmi thil vialte hi Jesuh Khrih nih a rak ton cia dihmi lawngte a si caah harnak kan ton tikah amah nih a kan theihthiam tuk. Ka fa keimah nih ka ton cangmi si. Lam kan kal bal lo te lam kan kal bal lo nak hmun kal kan duh tikah a kal ciami pa kha kan zumh ko cun zeitik hmanh kan tlau lai lo. Nihin ni caan ah hin Jesuh Khrih kan hmai ah a kal ciami, kan hmai ah kal cangmi lam a kan hmuhsaktu a si. Cucaah cun amah kan i tlaih ahcun, amah kan sin a um phot ahcun vawlei ah zei bantuk harnak, lungretheihnak kan ton zong ah hin amah umpinak thawngin kha kan harnak vialte kha amah nih a kan theihthiam i amah nih vel a kan ngeih i amah nih luatnak a kan pek ṭhan zungzal. Cucaah cun a pakhatnak ah Judah Israel mi hna kha Pathian nih meiceu tom in a umpi hna bantukin Jesuh Khrih nih kannih hi a kan umpimi kan si. Johan a ngan 15 he 18 vawlei nih aan huat hna ahcun keimah an rak ka huat hmasa ti kha philh hlah u ti. Hebru ngan 13 am he 5 tangka hi duh tuk hlah u. Nan nan ngeihmi ah khan nan lungawi ko u, zeicahtiah Pathian nih kaan kaltak hna lai lo i kaan hlaw bal fawn hna lai lo a ti. Zeitik hmanh ah Jesuh Khrih nih kaan hlaw hna lai lo, kaan kaltak bal hna lai lo tiah a kan ti. Cucaah cun tangka duh tuk te hna zong hi Pathian i bochan lo, Pathian a kan umpinak he zei rel lo bantuk a si ti zong kha hika hin a vun langhter duhmi a si. Cucaah cun a pakhatnak ah Jesuh Khrih umpimi kan si. Meiceu tom nih hngahmi lamhruaimi kan si. A pahnihnak, His protection, amah nih a kan khamhnak, amah nih kan ral a kan dohpiaknak a si. Exodus a ngan 14 a hme sawm a hme 3 in 4 ah khan Pharaoh nih khan Israel mi cu ram chungah an vahvai sawsawh ko, thetse ram i nih a kulh hna i khoika hmanh an phan lai lo ti kha a ruah lai a ti. Cucaah cun Pathian nih Pharaoh kha a lung ka ṭhawnter lai i Israel mi kha ka dawiter hna lai a ti. Cutikah cun an in dawi hna lai i Pharaoh le ralkap vialte kha ka rak thah dih hna lai i cutikah hin keimah kha sunparnak ka hmu lai i a nungmi a ṭhawngmi Pathian ka si kha an hngalh lai e ti kha an hngalhnak dingah khan Pharaoh kha lung ka ṭhawnter lai, an dawi te hna lai ti kha a chimmi a si. Nihin ni caan zong ah hin a pahnihnak a chim ka duhmi cu a caan ah cun Pathian hi a kutcak a langhnak dingah, amah kan bochannak deuh dingah, amah kan zumhfeh deuhnak dingah hin Pathian nih amah hrimhrim nih hin a kan hneksak tawn i harnak zong a kan pek ko. Zawtnak fahnak zong a kan pek ko, lungretheihnak zong a kan pek ko, mu zawtlaknak sunghnak zong kan hmuh tawn ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih tinhmi a ngei. A tinhmi cu kan rawhnak ding si loin amah fak deuh in, thuk deuh in kan i tlaih khawh chinnak ding caah hin Pathian a kan pekmi aa tinhmi a si tawn. Nihin ni caan hi zong hi Exodus chung kan zoh tikah amah Pathian hrimhrim nih hin a rak pekmi hna harnak a si i mah harnak chung tu khan Pathian an hmuh khawhnak ding kha a si. Exodus a ngan 14 he 12nak zongah khan zeidah a cang ti si ahcun sorry, biaceihtu a ngan 6 a hme pakhatnak zongah khan Pathian nih khan ahodah a si, Israel mi kha amah lei in amah lei kha an kaltak tikah, amah kha an zumh ti lo tikah, midang ramdang mi Pathian kha an biak cuahmah tikah Pathian nih Midian mi hna kut chungah hin kum 7 a pek hna ee ti. Ahodah si rih ti si ahcun biaceihtu 33 ah khan Bawipa nawl kha an ngaih ti lo caah Israel mi kha Bawipa nih Philistine kut chungah kum 40 a pek hna. Amah an theih khawhnak ṭhan dingah, amah an zumh ṭhan khawhnak dingah Pathian nih hin an ral chung bak a ap hna, a pek bak hna. Cucu Pathian rianṭuan ding a si. Cucu nihin ni harnak kan ton zongah hin Pathian nih hin tinhmi ngei tein a kan pek ko ti kha vun langhter tak ka duhmi a si. I cuti cun khua a hun dei tikah cun Israel mi hna kha Pharaoh ralkap, Pharaoh le a ralkap pawl rangleng 600 hrawnghrang in an dawi hna tikah khan an va phanh deng hna ti khan an zai cang. Israel mi hna kha zei ruang dah na kan kalpi tiah an zai. Cutikah Moses kha na kut kha hler law rili cungah khan rili kha aa ṭhen lai i cucun nan kal lai a ti. Cuti a vun hler tikah rili aa vun i ṭhen i cuticun cu rili karlak cun lam cun an khatte an vun chuah. An vun chuah tikah khan Pathian nih khan minmei tom chung khan a vun lang ṭhan a ti. A vun lang ṭhan i kha Faro le a ralkap pawl nih khan an vun phanh deng hna rili chung an vun phak tikah khan an rangleng vialte kha a nawn nokter dih hna e ti. A ke te hna kha a tapter hna i kal thiam loin a tuah hna. Cu tikah cun Moses kha na ban hlir ṭhan a ti a ban a hlir i ti kha aa fonh dih tikah khan an dihlak in pakhat hmanh tang loin a thah hna. Pathian hin a umpi hna lawng si loin an ral vialte a dohpiak hna. Nihin ni caan ah vawlei ceunak ka si, keimah hi vawlei ceunak ka si. Keimah ka zummi paoh cu mui lakah an vai lai lo a ti tikah hin Pathian hi kan ceunak a si a kan khamhtu a si ti lawng si loin nihin ni ah a kan do zungzaltu Satan rianṭuannak vialte zong hi a kan dohpiaktu cu Jesuh Khrih a si. A pathumnak a donghnak ah zeidah si ti si ahcun amah lamhruainak si. Zeidah si? Number pakua he 17 in 23nak ah minmei cu puan biakinn cung cun cunglei i aa ṭhial chel paoh ah Israel mi hna cu kal ah an i thawh. Cun minmei cu a ṭum ah a ṭumnak hmun paoh ah cu ah cun Israel mi nih riahhmun an khuar tawn. Minmei a hruai ning tein an kal. Minmei a kal tik an kal ve, an i thawn ve. Minmei a um tikah anmah zong an riak an caam ve. Ceunak meitom hruainak in an kal cuahmah tikah Kanaan ram an phan. Nihin ni caan zong ah hin Jesuh Khrih hi kan ceunak, kan meiceu, vawlei ceunak cu Jesuh Khrih a si. Cu ceunak cu lam a kan hmuhsaktu a si. Kan ke caah meiinn a si i kan lam caah ceunak a si tiah Salm caṭialtu pa nih a ṭial. Cu biatak cu cu ceunak a zulmi paoh cu mui lakah an vai ti lai lo. Cucaah cun nihin ni ah hin Jesuh Khrih hi kan ceunak, lam a kan hmuhsaktu, mui lak kan vah tikah ṭha tein a kan kaltertu ceunak a si. Hmaifa khi hmaifa khi Malaysia thonginn le bang ahcun hmaifa khat khi meiphuk kan vun van bak ahcun khoi kan kal kan thei manh ti hna lo. An i thup dih an zam dih. Cucaah cun ceunak cu muinak nih a ṭih zungzal i a zamtak zungzal. Jesuh Khrih ceunak zong kha Judah cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nih Jesuh Khrih an von i ton tikah an zamtak lengmang. Ceunak lakah an um kho lo. Cucaah cun nihin ni ah kan dohmi ral hi, Satan ral hi, muihnak hi, kanmah kan chungah ceunak um si ahcun ceunak nih hin a kan zamtak lengmang. Muihnak hi ṭhawnnak in doh khawh a si lo. Vangkhen in tengh khawh phun si lo. Meithal in kah khawh phun si lo. Muihnak kan doh khawhnak cu zeidah si? Ceunak lawng si. Kan hnulei te ah mei a mih tikah zeitluk in dah kan lungre a theih kan van a san. Aho zei miphian zei a zei bantuk thiamnak a ngeimi zong nih kha muihnak ah khan ceunak ding ca zeidah kan tuah khawhmi um um lo. Kha muihnak a ṭiantertu cu ceunak lawng a si. Cucaah cun kha ceu kha muihnak kha kan doh khawhnak ding cu Jesuh Khrih ceunak kan chungah um hau. Kannih zumtu hna cu thlarau thiang thlarau ceunak kan chungah um. Kan kal dingmi lam ṭha tein a kan hmuhsak. Kan tuah hnga tuah hnga lo dingmi cawnpiaktu kan ngei. Kan chungah hin lamhruaitu ṭha ceunak Jesuh Khrih nih thiang thlarau a kan pek. Cu thiang thlarau lamhruainak in Pa sin kan phak hlan tiang a kal dingmi kan si. Jesuh Khrih nih vawlei ceunak cu keimah ka si a ti tikah a kan umpi lawng a si lo. Kan ral a kan dohpiak lawng si lo. Amah nih lam a kan hruai. Jesuh Khrih kha Satan nih a tukforh tikah a van ralkap a sawm hna lo i Satan kha a do lo. Pathian bia bakin a rak do kha. Cucaah cun nifate kan nunnak ah Jesuh Khrih nih vawlei ceunak ka si a timi hi hi vawlei muihnak sualnak ṭhatlonak vialte dohnak ding ca Jesuh Khrih nih khamhnak a kan serpiak i kan chungah ceunak thlarau a kan pek i cu thlarau cu kan ceunak cu thlarau cu Pathian sin kan phaknak a si. Kan dihlak ca Pathian nih thlaw kan chuah piak seh.